kaitono hambai o hojarawo haino hai samanungmani yakulo sungno mathangaisa kaitoni kok no sikon sabidini bisingtui nongi thani saklaina hini phaimani norok nai tongnai joto kristoni ani khajani takhok bokhok norok no ang sibai tilam sogo ojor kaha manmani bagui tini sajaknai kok wngkha kaitoni kok o kok bokhrogo ang tukha je chonghorokni kok hinui jungbo joto krishna no poito khlainai jotono junghabo kom besi saimano haifano o kok thaini bisingtwi chung tobo chini thinango chini lakmao o bhai kok thairok bisingtwi chini samungo chung kaham khe yapri baragui tongwi mannani bagui o kok thaino haino hai muitu khlailai phibase jotono no hambai puilao no ang nainai Episarni 11 podno bo oro chungno tamo saka o kok thai kothom kahamni bisingtwi bose borokno romung ronai baksanoba bo chonghor chongkha baksanoba diari chongkha baksanoba pinnai chongkha baksanoba moroknai bai phwrwngnai chongkha chungno o jaga koyekta pod chungno sai kisao baksano bo chonghor chongkha hinsao o chonghor himani chung saimano samung sabdarogo naikhai chung kokrok bible hino samung chung obono jodi bengali bible bai jodi sanani thangka hingkhe chung abono perit ba perit gon ba perito chapter hinui chung o chapterokno chung saimano abo jisu Kristo jokhon haingo kothang tonglang phuru bo bini sagri chikpirokno o samungni bagui bo chonglangmani obono chung chonghor hinui chung saimano obo wngkha bini kokthai kothoma kaham prochar khainani bagui bo kothang tongphuru chonglangmani tei baksanoba diari chongkha o diari hingkhai chung saimano chini swkangni kok phano ba ulni kok phano kaitor bai tonijaknai kaisa jemon domdi angels hai bo o songsanni hoitoba bahan bwthwngni borok wngmung tongo tobo phano bo swkang bariano kaitor bai hoitoba saklaijakmani ba thinangni ulni kok phano bono sabaimani o diari obo chung saimano bangla bai khe chung obono bappadi hinui baksano bo chonghor chongkha baksano ba diari chongkha baksano ba pinnai chongkha pinnai bini koknum no tumnaisa amchai o jaga thangui yakonui kok tumnaisa bini kokthai kothoma kaham no tlangnai tei baksano ba moroknai chongkha tei phwrwngnai chongkha baksano khai moroknai sabono moroknai bera bodolo moroknai jemon ang nwng hai Kristo no poito khlainai je mira bosa tongnai rok obono moroknani bagui baksano moroknai chongkha so obono jodi subaina hinthangka hingkhai chung saimano pastor hinui pastor mane palok ba palok pita ba mes moroknai mes palok ba chung obono tebo word bai sanai hinthangkhai chung bono purohit hinbo mano chung bono jajok ba ochai hinbo chung bono mano ba chung bono spiritual speaker bo chung bono hinui mano yakhaiba chung bono obahai je pastor no chung deacon bo hinui mano o jaga baksabo moroknai chongkha hinui o jaga o kok sao bo o je beba je rimani obo bosi chongo sabono chung o songsani je bahan bwthwi je takhok bukhukni bisingtwi je chongjakmani abo bosi chongo hinui sao oboni bagui no tini o kokno remind khaimani kai haisi je tini je chongjagui tongnai tini motha yakhaiba church yakhaiba association yakhaiba bibinno mondoni bisingtwi ba bibinno fellowship ni bisingtwi tini je chongjagui je tongnai ani khajani takhok pano wngthong bukhuk pano wngthong kok wngkha obossi
Tini je ang chongjak pani haikena ang je chongjake ang osamunga ang tongi de tong kok kotor khai obosi oboni bagi bo orosau kebono ba chonghor chongkha abo sung English bai naikha kai sung saimano apostol hinai kebono ba pastor chongkha sung abono moraknai hini kobro bible sung kebono ba phrangnai chongkha sung abono tam hinnai bangla bai sana hin takai sikha guru ba je phrangnai je busa ba mera busa rokno ba student rokno je phrangnai abongkha phrangnai teacher sung abono hini saimano baksano ba pinnai hini chongkha sung abono evangelist hini sung saimano oboni bagai khajani ta khobo huro sung poito khlai tongoi jara chongjak nai tini je o chongmani le bo chongo si hinsao oboni bagai no obuthai nang jodi ungnani hangkai obuthai ungino nang tini chongjagai tongkha hangkai obuthai bojagani hangka obufang no sina teikhai obufangni buthai ungai bo phaimani teikhai bo sijaknani teikhai sung tongna nangano himano koksi oboni bagai bharo poto tamsaka kaitoni samung khlaina hinoi kaitoni beba borok rokno tial khlaina bagai phia Kristoni bwsakno raknina bagui se bo obono khlaio tini nono ano tini je samungni bagui chongkha o samung chongmani hingkai tamo o Kristoni bwsakno raknina bagui se o Kristoni bwsak hingkai tamo tini je poito khlainai bini wngui bono je অনুসরণ khaioi Kristoni takhuk bukhuk ba Kristoni bwsaboti wngui tongnai rok obono bini bwsak o bini bwsak rakrina bagino bo tini obohai kaisa kaisa no kaisa kaisa pot chongoi bo tini samungo bero eni jono o jaga jono srai srai ke sao phaidi aboni bagoi जों tebo naima digi thalayana 1 Philippi 1 ni 1 जों aro kia nailayana aro tamsiga 1 Philippi 1 ni 1 Philip jongno Paul si hormani oro hai hini sijak Kristo Jisuni seleng Paul by Timothy obono si horo okoktumno Kristo Jisu bai thansa ngnai ro Philippi o tongnai kaitoni bebak borok rokno Temothani bokrok rokbai samung khlainai rokno obono si horo Paul by Timothy o je koktumno Philippi 1 ni 1 poto suimani sapno suihot Philippi o tongnai kaitoni bebak borok rokno all Philippi je amchaio je tongoi tongnai bongno bebak no suimani tei sapno suika mothani bokrok rok ojo jodi bujoknan himthangge moto kokrok bible जों जदि English Bible logo naikha hingkai जों saiman o mothani bokrok rok sabo hinba o jaga bishop tei deacon kok जों o jaga जों nugo bishop jemon nomdi pastor jemon chonghor obo jottono kaisa sari hoitoba tini bishop je hinjakmani kisa kotor krengni o sari tei deacons je hinjakmani obo kintu o deacons pod kintu pastor pod bai kintu equal pod ajaga kuno tofat koroi oboni bagino tini mothani bokrok rok nung jodi mothani bokrok ngui tongkha hingke nung tini mothano tuidulani bagui nung tini jodi barja mangkha hingke nung nini samungno bahaikai nung khlaitai ya bahaikai nung nini je mera bodolni bisingo nung mera moraknai nung samungno tangnai abo जों tini wansukthai oboni bagino phaidi haino hai जों thalayana 1 Korinthar ni 1 hoite 2 pod porjonto जों o jaga nailayana kaitoni bisingni kokni bagui bharja rwjak Kristoni seleng hinoi chungno sidi orobo haino hai Sadhu Paul bini letter bwsabo swimani जों tini je Kristo wngui tongnai kaitono surilobui tongnai kaitoni chongjak hinoi motha mondoli yakhaiba associations yakhaiba jekono doptoro tongui tongnai Kristoni wngui bokno okok tun rohoro chung yakhaiba noro
जों दिनै ख्रिस्ट'नि सेलें हिनै जोंनो सिरि हिनै जोंनो अजागा स्राय स्राय साव दे अरक कक थाइसा ओंखा अमहाय भाजा रिजाकनाय बरक ब बिनि नक फांनि थादी काहामा ओंथाय तिनि नन आनो तिनि जदि भाजा रिखाय सिनि जे नक फां अ नक फां जोंनो अ एलाम बागो जोंनो पुइला पाइथाक जोंनो तामसाका नों काइसेक मथानि बखरक नंगै नों तिनि मथानि कैसा पास्टर नंगै मथानि कैसा चंहर नंगै मथानि कैसा फोरोंनाय नंगै मथानि कैसा दिकन नंगै मथानि कैसा ट्रेजारार नंगै मथानि कैसा सेक्रेटारि नंगै एसोसिएशन कैसा सेक्रेटारि नंगै नों तिनि ननो अजे एलामबागो सामाहाय नों तिनि कैसा मेरा मरकनाय नंगै निनि मेरा रकनि दुख दुदसा कष्ट बिसिंगो नों तिनि बुजिवै नों बंनो तैदा दुलखा अबसे कतरखाय अबनि भागनो तिनि भार्जा गनांग रक तिनि भार्जा तुई तंनाय रक तिनि अजे बखरक खिंजाकनाय रक किन्तु अ बखरक खिंजाकनाय अजे पिरजाकनाय अ चंघर हिनि हिंजाकनाय पास्टर हिनि हिंजाकनाय दिकन हिनि हिंजाकनाय तिनि एलामबागो स्राय स्राय सहो आबो आंसि चंगो हिनै फियाबा भरकरकनि बिसिंगनो काइतो सामुं तांगो भरकनि बिसिंगनो काइतो सामुं तांगो अबनि भागैनो तिनि अकक्तुन नि बिसिंतै फाइदि जों तिनि खरक ngै तंनाय रक बखरक ngै तंनाय रक मन्दलिनो तिनि नायकलै तंनाय रक शास्त्र तिनि नायकलै तंनाय रक जों तिनि सिनि मेरा रकनो जों तिनि जिसु ख्रिस्ट तिनि बिनि मेरा रकनो मुरक मानि हायखे जों तिनि मुरक दामांखा जों जायतलायानो ओंखाय फायदि हायनो हाय जों देसानाय मादिगि थालायानो सामुं साप्तानि 20नि 28 पद सामुं साप्तानि 20नि 28 पद तामसिका जों आरो किसा नायलायानो अरखाय हाय हिनि सिका नरकनि साकनि बागैबो नरक हुसके तंदि जों दिनै सुरि लबि तंनाय रक जोंनोबो हुसखायगा नसिनि साकनि बागै ताम हिनि खायगा हिनबा फला कथा नरकनो नायकलना रमानि फला कथा जोंनो खायनानि बागै गरिमानि आ मथानि जत्तनि बागैबो मथा मन्दलियाव तंनाय जत्तनि बागैबो हुसके तंदि हिनाय जोंनो अरस्राय जायगै सावो मेरा मुरकनाय साम मेरा बदलनो चारि ओइ खामदि ओइ तनमा हायकिनो काइतोनि मथानोबो तंदि अब बो आबनो बिनि बायथांनि थैबाय बायखा जोंनो सावो जोंनो जे दिनै जों जे सुरिल बैतंनाय दं जोंनो बिनि बायथांनि थैबाय बायखा मेरा मुरकनाय जेबन बिनि मेरा गंनो चारि ओइ खानि ओइ गोबां मानिनि बिपद आपदनि हयते जे उद्धार ख्लायै नायकलै तैदुलै तनमा हाय चारि ओइ खानै अभायकेनो तिनि जे मथानि भार्जा तंनाय रक तिनि बखरक खिंजाकनाय रक नक तिनि अबहायखाय मथा मन्दिलिओ गोबां मा दुख दुदसा तंगिमां दङ गोबां मा बरकनि गोबां मा जागा बिपद आपद फायमुं दङ गोबां मा बरक गोबां मा बेमुक बेमार बायख्लायमुं दङ हस्पिटाल ख्लायमुं दङ लामा ख्लायमुं दङ रां फैसाति ख्लायमुं दङ जों अबरकनो जोंनाय गलैदा मांखा जों बंनो जुबायदा मांखा सिनि ताखु खिनि जों बनो गसिउदा मांखा जों दिनै नाकारिदा मांखा किसा सामुं खायमानि बिसिंतै किसा हामिया खायमानि बिसिंतै बसाया खाय होनदा जों बनो अक्लगैदा खिख्लाय तनखा जों दिनै अबरकनो वान सुथाय अबनि बागै साव अबहाय मेरा बदलकनि बागैबो आं आनि थैबाय भरकनो पाइखा आं सिमिया तिनि दायित्व बगजाक आं सिमिया तिनि खरक खने आं सिमिया तिनि मति बारजाव तंजे आं सिमिया बनि थैबाय पाइजाक बेबाकनो तिनि पाइजाक हिनि सावो आबनि बागैनो खाजानि ताखु बुखुरो किनि अकक्तुनि बिसिंतै अकक्ताय कथमा काहामनि बिसिंतै साजाकनाय प्रभाव तिनि आं जे चंघर हिनि हिंजाक्का तिनि आं पास्टर हिनि हिंजाक्का तिनि आं दिकन हिनि हिंजाक्का तिनि आं बिशप हिनि हिंजाक्का तिनि आं तिनि केशियार हिनि हिंजाक्का तिनि आं ट्रेजारार हिनि हिंजाक्का आबो सिमिया सिनि बागै ककतरखे अबसि जोंनो तिनि जे भार्जानि माने अबार्जानो जों तैदुल दा मांखा अबनि बागैनो तिमोथी 3नि 1नि हयते 7 पद आरो जे तकमानि मथानि बख्रक्रक बाहायके तंथाय
바하이게 넉노 쿵노 나이타이 바하이 보사몽 능무비 꼬불리다 똥타이 어머니 바비 주노 아자가 사이 세게 샤오 능 힉 사적바이 땀카이 똥나니 니네 힉 커라고 부스 끙타이 능능나다 능기하다 아자가 수노 사이 세게 샤오 아버니 바기네 카자니 다쿡 부쿠로 ซึ่ง 어넥 서모이 뻗노 띠의 바 못하니 그방마 자들 뻗 사몽노 띠의 진이 비신거 ซึ่ง 어넥 서모이 어바헤게 신이 크리스토니 사몽거 똥데이 똥야 워이 언노 사몽거 벌써 꼬볼라이 아버니 바게이노 ซึ่ง 파이디 완숙라이야노 디니제 버크락 그게 똥나이로 디니제 바자마니 똥나이로 디니제 비니 사몽 땅나이 히니 것이 똥나이로 ซึ่ง 어제 바이블로 샤마니 하이가이 ซึ่ง 똥회다만 파이디 ซึ่ง 아버나 사이토플라이야노 아버니 바게이노 디노 치고 차사 비디오 투작마니 어제가 비디오 투작마니 깨모노 시콘 코토 히니 샤나니 어꺾기야 디니 고보이노 샤나니 바게이 꼬토마카 함노 샤나니 바게이 고보이 케똥고야 건데 까이토 데벨롭 작다니 데이카이 까이토니 하완나니 데이카이 디니 이제 정작그럽네 미신거 파이디 시니 못하몬들리 이제 똥마니 자가 보자가싸야 보자가 따몽기야 어바하이너선 쇼발라이안 어버시소이 꺾었도 아무니 바게시티노 지금 차서서 비디오 또마니 너럭 나이토 메럭 올 비디오는 저디 함작가 함께 너럭 삽세 카이디 코멘 카이디 시아 카이디 어바하이 비디오 시니 넉산너거리 따콩 부흥디 타니 랑디 데이 어바하이 비니디 비싱테이 너럭 저디 함작이 똥가 함에 넉 코멘이 비싱티 카이마노 যে অবাহাই ভিডিও নামদি হিনে গাংতবে এনকারেজমেন্ট নাই যত্ন হামবাই অমসুকক সাউইনো তিনি হজরানি অকক থাইনো অরানো মথাক্কা কাইতো নকনো হামারি খাইতো কাইতো লজ্জাকথম যত্ন হামবাই আমেন